Bai na pasu baka, mi é úniku di nha kaza ki ka konsigi nbarka. Ora viva pesoal, nhos ser benvindu na nha kanal, nha nomi é Nilton Levy, pa bo ki inda ka inskritu, klika na boton inscrever-se, fika inskritu, uh, poi gostu, ser benvindu a Novidadi Kriolu. Pa kumesa Novidadi Kriolu di oji, N ta traze nhos tema Mãe África. Música di Badoxa featuring Yasmin. Nhos txeka. Tantos anos vivemos perdidos no escuro Mas agora a luz já brilha em nós. Videoclip Fuso e Horário dja sta disponível na YouTube. El é di Cruvella Junior featuring Telito. El ta fala un poku di imigrason tanbe sodadi. Nhos txeka un txerinhu. 14 imigrason ta limita anda afetu Oh ki sodadi paternu. ta sta-m Ta resta pa nha móvel ke pa N pode txoma Obi sta fla-m es ta ama-m. Falandu en sodadi N ta traze nhos li novu tema di Dji Indiferenti. Sodadi, videoclip dja sta dispunivel na YouTube. Nhos txeka un txerinhu. I wanna see you again I wanna see you Mi N kre odja-bu, odja-bu di novu. Sertamenti maioria di nhos sta kuriozu pa sabe modi ki foi entrada di sigundu show di MC Tranka Fulha na Merka. Tanbe tudu algen ki staba la tinha es kuriozidadi. Mo ki entra? Nhos odja. Izatu, MC Tranka Fulha dja torna prizidenti di Merka. Donald Trump foi figura ki es skodje pa entra palku. Sertamenti na primeru show munti algen sa ta pensaba ma el ta entraba di Donald Trump, mas foi na sigundu show ki el faze es entrada. Si bu gosta, dexa na komentariu, skreve la kuze ki bu ta kre pa nu traze na kanal y one love.